Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Францехь нохчий лецар, Мусаева Заремин хьокъехь Европера адамийн бакъонашкахула йолчу кхело бина сацам, Ичкерин арахьарчу Ӏедалан куьйгалхочун Закаев Ахьмадан дуьхьал айдина бехк-зуламан гӀуллакх. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 75-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь далахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду подкаст яржош. Ткъа хӀинца керланаш. Радикализацин бехке а вина нохчийн диаспорин 10 герга векал лаьцна Францехь стигалкъекъа беттан 28-чохь. Хаам бина меттигерчу Франс 3 телеканало. Цуьнан хаамашна ницкъахоша йоккха операци дӀаяьхьна масех гӀалашкахь: Реймсехь, Страсбургехь, Тулузехь. Лаьцначийн цӀераш хууш яц. Царех цхьаъ Франс 3 телехьожийло чӀагӀдарехь воьзна ву хьехархо Пати Самуэль верца. Кхечу хаамашца хӀара информаци тӀаьхьа тӀе ца чӀагӀйира. Ткъа таллам бар доьзна хила тарло бакъо йоцуш белхаш барца, адамаш герза дохкарца. Официалехь Францин полицино рейдаш хилар хаамна комментарий ца йина. Францехь вехачу Ичкерин векало Албаков Шемала емал бира нохчий лецарх зорбанаш баржийна хаам. ХӀораза нохчий, гӀалгӀай дӀабугучу хенахь йолу диаспора бехке йо радикализацин медиа чохь. ХӀокху дуккха шерашкахь и харцо юккъехь тхайна тӀехь ловш, нийсо йоцуш, массо а бехке а веш, дозанаш доцуш дийцарна. Дагадоуьйту, кхо шо хьалха Парижан гена йоцучу меттигехь вийра историн хьехархо Самуэль Пати. Зулам динера 18 шо долчу нохчочо Анзоров Ӏабдулла. Лоцучу хенахь вийра тӀелеттарг а. ТӀаьхьо жимачу стеган дакъа Нохчийчу дӀакхачийра. Цигахь вазвина меттигерчу Ӏадаташца лаьтта кховдийра иза. Юьхьанца дуьйцура литературин урокехь Мухьаммад-пайхамарна эхкина карикатураш гайтарна Пати вийна бохуш. Делахь тӀаьхьо къаьстира, цунах лаьцна хаам бинчу йоӀа харц дерг дийцина хилла. Цхьана а тайпа карикатураш цо гайтина ца хиллера. Нохчийн оппозицин ЯнгулубаевгӀеран вежарийн нана Мусаева Заремин хьокъехь харцош лелийна хилар бакъдина Европера адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Страсбургера кхелан сацамца а догӀуш, Оьрсийчоьнан Ӏедалхой декхаре бу цунна 52 эзар евро компенсаци охьайилла. Кхин а 6 эзар евро кхачийна Мусаева хӀусамдена кхелахо лаьттинчу Янгулубаев Сайдина, церан йоӀана Алияна. Бакъду, Украине шуьйрачу тӀамца тӀелеттачул тӀаьхьа Оьрсийчоьно дуьхьало йина Европера адамийн бакъонашкахула йолчу кхелан сацам кхочушбан. Мусаева Заремин гӀуллакхах лаьцна дийцира тхан подкастана леррина цуьнан кӀанта, бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Хазахета Кадыровс лелийнарг, цунна гондахь болу наха лелийнарг харц ду аьлла тӀечӀагӀдина, кху дуьнен тӀехь юккъера йолу бакъонаш ларъеш йолу органо и аларна, Оьрсийчохь массарна гуш дара, сан нана дӀаюьгуш, тхан семьян тӀехь цара леладеш дерг. ТӀаккха бакъду, цу гӀазкхичохь диктатура а йина Ӏаш бу и нах, шен лулахошца царна тӀом баьккхина, Нохчийчохь тира а йийна цара, цундела оцу решенех уьш ца беший хаьа-кх суна. Карладоккху, 2022 шеран дечкен баттахь Лаха-Новгородерчу петар чу лилхина нуьцкъах Мусаева Соьлжа-ГӀала дӀайигина кадыровхоша. Мусаева Заремин полисхо сийсазварна а, лазорна а бехке а йина чохь даккха 15 де буьйса туьйхира кхело. Цул тӀаьхьа цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх гӀаттийра. Дийцарехь, протокол хӀоттийначу юкъанна полисхочунна тӀелеттийра иза. 5 шеран хан тоьхна цунна. Бакъоларъярхошна хетарехь, нохчийн вежарийн оппозиционерийн нанна тӀаьхьабовлар политикан бахьанца ду аьлла. Адвокаташа дӀахьедира, цунна гӀуллакхехь дуккха а харцонаш лелийна хиларх. ЕСПЧ-н материалашкахь кӀоргера охьаяздина, Мусаева Зарема 2022 шеран дечкен баттахь Лаха-Новгородера шайн хӀусамехь лачкъорах, Нохчийчуьра даржахоша цунна йина реакцех. Латкъам бинчара аьрзнаш дора шайна а, шайн доьзалхошна а масийттаза кхерамаш тийсар хӀаллакдийр ду бохуш. Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша инциденташ тергамзийтарх аьлла билгалдоккху сацамехь. Дуьйцург ду Нохчийчоьнан урхалхочо Кадыров Рамзана, цуьнан накъоста, Пачхьалкхан Думера депутато Делимханов Адама а, кхиболчу лакхарчу даржахоша кхерамаш тийсар. Карарчу заманчохь Мусаева Заремин адвокат хьийза могушалла эшарца доьзна Мусаева хенал хьалха араяккха. Диабет доккхуш ю и зуда, Ӏасанашца хала дӀасалела. Кху кӀирнах махкара кхело юха дӀатеттина, хенал хьалха иза арайоккхуш ду делла дехар листа. Бахьана дар боху кхеташонан лоьрийн комисси юкъера цхьа лор ца вар. И хаттар луьстучу кхеташо эххар дӀатеттира мангал беттан 26-чу дийне. Оьрсийчохь бехктакхаман гӀуллакх долийна Украинан агӀор тӀемаш бечу Ичкерин къаьстинчу леррина Ӏалашо кхочуш батальонан шина тӀемалочунна дуьхьал. Закаев Амат, Юсупов Мурад бехкевина террорхойн артиклашкахула, яздо Кремлехьа долчу зорбанаша. Ичкерин дозанал арахьарчу Ӏедалан куьйгалхочо Закаев Ахьмада хаам бира, шен цӀе официалехь кехаташ тӀехь иштта язйина ю аьлла. Амат, и вай, сан цӀе ю, СССР документаш тӀехь иштта язйина вара со. И муха нисделла? Вай цӀера даьхначу хенахь, цигахь бина болу нохчий, дукхах болчеран цӀераш, иштта оцу казахаша Казахстанехь язъеш яра и цӀераш. Цара иштта шайн гӀиллакхашца иштта оцу тӀе таръеш язйина ю и Амат, Ахьмад, Амат, Азамат, иштта нисделла-кх иза. Украинехь вай дӀабеш болчу балхана цхьана а агӀора тӀеӀаткъам бийр болуш дац, Ростовехь дӀадолийна долу барт хаттаман гӀуллакх, иза тахана вай теш ду, муьлхха а маьрша стаг нийсонан агӀонхьа, нийса агӀонхьа хила везаш ву, нийса агӀо Украинан агӀо ю. Тахана цара оьрсаша цу чохь дӀахьош болу тӀом, иза харц тӀом бу, харц идеологи тӀехь бу, цундела оцунна дуьхьало яр муьлхха а, тахана муьлхха а стеган декхар ду аьлла хета вайна. И тахана и оцу Ростовехь кхечанхьа оцу шаьш, Путинна шаьш цо дӀахьош йолу политикина реза хилар тӀечӀагӀдан гӀерташ наха хьоьгуш долу къа, наха лелош болу белхаш а, цхьана заман чохь церан судхо велахь, прокурор велахь, талламча велахь, церан а цунах жоп дала дезар ду аьлла, теш ду-кх вай Дала мукъалахь дуьненан юкъара трибуналехь а, тахана оцу чохь долуш долу хьал листа долийча, цу тӀехь таллам беш, и дов хьеда долийча Дала мукъалахь. Карладоккху, Закаевс гӀовш тоьхна къаьсттина леррина Ӏалашонаш кхочушъен батальон Украинан Ӏалашъеш тӀемаш беш ю. Цу юкъахь бу беккъа нохчий Ичкери маршонехьа берш. Стохка аьхка церан аьтто хилира Белгородан кӀоштахь диверси ян. Эскархой кира дӀасакхоьхьу машенна уьш тӀелатар бахьана долуш Оьрсийчоьнан ши эскархо вийра. Цул тӀаьхьа Кадыров Рамзана шеца тӀом бан кхайкхира ОМОН-ан эскархой. Иштта кхайкхам бира батальон кхоьллина Закаев Ахьмад ве аьлла. И динчунна Нохчийчохь цхьа а хӀума а оьшуш дац ша аьлла чӀагӀо а еш. Билгалдоккху, Украинехь тӀемаш беш ю Ичкерин ялх батальон. Шайн Ӏалашо лору цара Украинана гӀо дар, Къилбаседа Кавказ маьрша яккхар. Дукха хан йоццуш ша дӀалаьцначу мехкан спортан министран даржера Нохчийчоьнан куьйгалхочун 18 шо долу кӀант Кадыров Ахьмад бовзийтина шен гӀовлуш. Даудов Ӏумар, Делимханов Ахьмад-Хьаьжа ву и шиъ. Хьалхарниг регионан премьер-министр волчу Даудов Мухьаммадан кӀант ву. ШолгӀаниг Оьрсийчоьнан парламентан депутат волчу Делимханов Адаман вешин кӀант ву. Кегий нах болу уьш Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьначу кхеташонехь даьхна суьрташ тӀехь шайла баккхийчу нахана хьалха хевшина Ӏаш бу. Делимханов Ахьмад-Хьаьжин ден цӀе Амхьат ю. Кавказ.Реалии сайтан хаамашца, Делимханов Амхьат лакхахь хьахийнчу Думин депутатан ваша ву. Иза ву Нохчийчуьрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллехь болх беш. Спортан министран къона гӀовс университетехь доьшуш ву. Лакхара доьшийла кхайкхина вац ша Кадыров Ахьмад, пачхьалкхан балхочу стеган диплом хила деза ша. Даудов Ӏумар дешна ву аьлла дац дуьйцуш цхьанхьа а. Нохчийчоьнан премьер-министр хӀоттийна, хьалхо парламентан спикер лаьттина Даудов Мухьаммад адамийн бакъонаш хьешан гунахь хиларна лаьцна оьрсийн маттара Википеди юкъера хаамаш дӀабаха гӀиртина. «Важные истории» ресурсан хаамашца, хийцамаш бан хьаьжна редактор ву Нохчийчоьнан урхалхочун Кадыров Рамзанан Telegram-каналан чатан Яппи машанера Даудов каналан администратор. Яппи TikTok-ан Оьрсийчоьнан аналог ю. Даудовх лаьцна вики-артиклехь хийцаме тӀом бина стигалкъекъа-беттан 25-чохь, Нохчийчоьнан премьер-министре хӀоттийна шолгӀачу дийнахь. И болх бирзина шолгӀачу дийнахь оьрсийн маттера Википедин администраторо оцу артиклан Ӏалашъен статус хӀоттош. И бохург ду, хӀинца дуьйна цу тӀехь хийцамаш администраторийн бен бан аьтто бац. Даудов политикан нах байарца, гейш хӀаллакбарца, Кадыров Рамзанан раж чӀагӀъярца воьзна хиларх хаамаш артиклан Ӏалашйинчу версехь бисина. Информаци дӀаяккха хьийжира иштта Альтер Булат ник йолу редактор. «Важные истории» гӀирсан къаьстина Нохчийчуьра финансийн министраллехь белхаш бина Тербулатов Ӏела и хилар. Чирбулатовна цхьайолчу телефонца йоьзна ю Кадыров Рамзанан Telegram-каналера чатан администраторан аккаунт, Яппи машанера Лорд 95 аккаунт. Ала дашна, Даудов Мухьаммада лелош ю Лорд цӀе. Википедехь Тербулатовс нисъеш яра йолу аьлча санна Нохчийчоьнна йоьзна артиклаш. Оханан баттахь Оьрсийчоьнан парламентехь Нохчийчоьнан цӀарах депутат волчу мехкан куьйгалхочун уллорчех Делимханов Адамах лаьцна оьрсийн маттара Википедера артиклехь хийцамаш бан хьийзира аноним редакторш. Мел лахара кхузза гӀоьртинера уьш текстера Делимхановс кест-кеста дӀаязйора эскархоша хӀиттина видеош, цара тӀамехь дакъа лоцу бохуш, кеп хӀиттош аьлла йоза дӀадаккха. Оцу тӀехула TikTok эскарш аьлла цӀе яхана церан Украинехь. Сталинан репрессеш лайначу ГӀалгӀайчуьра, ГӀебарт-Балкхаройчуьра бахархоша кхайкхам бина Оьрсийчоьнан регионан парламенташка, аннексинчу ГӀирме, советан заманахь халкъаш махках дахарна бехке болчу нехан сий деш, ураме цӀераш ма тахка, хӀолламаш а ма хӀиттабе аьлла. Бинчу кхайкхаман авторш бу шаьш бераш долуш депортацехь нисвелла я цигахь вина ворхӀ къано, яздо «Коммерсанто». Цара билгалдаьккхина, тӀаьхьарчу 10 шарчохь Оьрсийчохь 48 хӀоллам хӀоттийна хилар Сталин Иосифна. Нах хӀаллакбина, сийсаз а бина, бакъонаш эшийначу нехан культ юхаденъеш ю пачхьалкхехь аьлла, шайн кхерам хилар далхийна цара. Депортацеш йинчу нехан сий деш хӀолламаш бу кхайкхамаш бинчара бахарехь 40 регионехь, 15 регионалан шахьарахь. Сталина хӀиттина хӀолламаш къаьсттина дукха бу Къилба ХӀирийчохь, Дагестанехь, Якутехь хилар билгалдаьккхина бала хьегначу наха. Дагадоуьйту, Сталинан заманахь махках даьккхина 11 къам: немцой, полшахой, финнаш, ГӀирмин гӀезалой, туркойн месхетинцаш, корейцаш, гӀалмакхой, кхарачой-балкхарой, нохчий, гӀалгӀай. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах арахоьцучу Маршонан подкастан 45-чу декъе. Язло тхан ютубе, кхийолчу социал машанашка. И кхераме дац шуна. Цо мелхо а гӀо дийр ду вайга ладугӀуш алсам бохуш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла.